Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi waffaqana li ittiba'i ulama'il akhirah wa yassara lana bi tashili qat'il aqabah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidid dunya wal akhirah, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumin nadamah. Amma ba'd, fa ya ma'syaral muta'allimin rahimakumullah. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa, wattaquni ya ulil albab. Nyang phon-phon that banmandum pujoe taseurahkan keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ilahi Rabbi nyang Maha Kuasa, nyang bak malam nyang berbahagia nyoe, Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong sayang keupada geutanyoe, sehingga geutanyoe bak malam nyoe mantong teutakluk segala sifat-sifatnya dengan diizharkan sifat ceria, kegembiraan, dan sebagainya, teukheun-kheun dan teugeurihing-geurihing. Banmandum nyan nikmat Allah. Kemudian daripada nyan, rahmat dan sejahtera kepada Sayyidil Awwalin wal Akhirin, Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada para sahabat sekalian, juga kepada para ulama-ulama geutanyoe, pengikut-pengikut Rasul nyang Ahlus Sunnah wal Jamaah sebagai warasatul anbiya nyang ka yue that puwoe kepada Allah, nyang ka geutinggai ijazah-ijazah, amanah-amanah kepada geutanyoe bandum, nyang deungon amanah nyan akan geutanyoe puwoe kepada alam baqa. Nyang sangat teuhoreumat para dewan-dewan guru Hidayah Ruhul Fata, yang sangat berbahagia para alumni-alumni nyang mantong tinggai, nyang gohlom woe, baik pun yang sudah jadi pimpinan dayah, balai beuet, atau raisul ma'ahid, atau yang sudah jadi ulée-ulée ureuëng, nyang bak malam nyoe geupeungon geutanyoe sidroe dua. Tanyoe ucap terima kasih ka geujak peuramé lom dayah bak malam nyoe. Lheueh jameun memang ureuëng nyan duek bak teungoh, jinoe ureuëng nyan duek bak binéh. Jameun teungoh-teungoh, nyoe ka bak binéh duek. Hana jeuet lé duek bak teungoh. Bah kamoe cucu duek bak teungoh. Singoh, watée rayeuk geutanyoe, geutanyoe duek bak binéh, duek bak teungoh. Di mana terima kasih geutanyoe kepada para gurée-gurée alumni nyang ban lheueh peunoh seupôt pertemuan dengan mereka itu yang sejumlah banyak, baik pun alumni yang sudah menjadi senior atau yang junior, Atau nyang ka spesialis, atau masih tabibul am juga bunoe berhadir. Menandakan antara geutanyoe dengan para alumni amrun lazimun yang la yumkinu infikak, nyang hana mungkin teupeulôh. Bahkan bak malam nyoe pih diikuti cit, geukalon peue na lagée jameun peue hana. Payah tajaweueb, di tanyoe na lagée jameun, bahkan zada khairan, leubeh. Mungkin meunyoe jameun ureuëng nyoe geuduek lam meuseujid ubit, hana mimbar nyang lagée nyan, lagée nyan lagak. Hana jeuem nyang lagak, hana tandingan. Dan hana meuseujid nyang lagée nyoe tulisan, hana tandingan. Malam nyoe seuakan-akan dalam Riyadul Jannah. Tapi hana peue, karena yôh gohlom tamong syeuruga nyang hakiki, masuklah syeuruga nyang majazi. Kemudian, yang paling berbahagia, yang terhormat, para muta'allimin, santri bandum nyang bak malam nyoe terbagi kepada aqsamun katsirah, pembahagian yang banyak. Al-awwalu, yang pertama, as-santriyu, santri yang senang karena singoh keuneuk woe. Nyang seunang keuneuk woe. Nyang keudua, as-sani, santri nyang susah. Peue susah? Kadang han geubi woe lé yah. Susah. Nyang keulhèe, antara seunang dan susah, bainahuma umurun mutasyabihat. Peue lôn woe, peue lôn dong, peue lôn jak, peue lôn woe. Inni ra'aitu tuqaddimu rijlan wa tu'akhkhiru ukhra. Lôn kalon gaki siblah meutarek-tarek, itu istilah kinayahnya kepada ragu. Tapi bil jumlah seunang. Teuseunang karena ka muphom bak malam nyoe adalah malam perpisahan sementara. Nyan nyoe na jadeh. Sabab watèe Abon ék ateueh podium, nyan kon ka jadeh, na pengumuman gohlom teuntèe. Na jameun saboh watèe, hai peugah haba hana pengumuman pri. Ka lheueh treun, dipeugah lé ureueng, pengumuman pri hana, oh nyoe. Cuman mungkin bak malam nyoe, Abon hana panyang berbicara. Berbicara siat mantong, karena kesibukan-kesibukan yang cukup le. Kesibukan yatasya'abu sya'ban katsira. Meucabeueng-cabeueng cukup le. Bunoe ban lheueh. Mungkin malam nyoe neukalon nyoe laén lom tentu. Neukalon malam nyoe bunoe sang hi jamaah tabligh. Bajèe teukhan. Jamaah tabligh bajèe teukhan. Tapi kon jamaah tabligh. Cuman hi. Hi syik nyan kon syik. Hi suatu bukan sesuatu. Kalau dianya sesuatu, tidak lagi dikatakan hi, memang sesuatu. Ngon hi jamaah tabligh, kon jamaah tabligh. Meunyoe kheun ureueng manyang beuet lom, seuladin mazhab, bukan mazhab. Lagèe Wahabi. Bèk tapike tanyoe peue jih mazhab Hanafi. Hana baca bismillah bak Fatihah. Tapike peue mazhab Malik. Kon, mazhab ayah. Ya. Kon, sabab seuladin mazhab laisa bimazhab, bukan mazhab. Nyang neukalon bunoe mungkin bajèe ngon jamaah tabligh bacut. Bajèe teukhan. Pi bajèe mantong. Jamaah tabalek, na luweue that maté. Luweue dalam bagi dua. Luweue dalam yanqasimu ila qismaini. Na luweue dalam untuk tham kalbin, untuk tham até, na luweue dalam tham hirlin, tham mie. Awak jamaah tabalek pakai luweue dalam tham até. Artinya, até meunyoe lewat rot nyan hana lewat di tham luweue. Meutreun di luweue, trok u yup meutoh-toh. Meutoh-toh. Mungkin jeuet taboh contoh kinayah. Kinayah nyan lafaz nyang iradah bagi lazim makna. Sah iradah bagi makna nyang hakiki dan nyang majazi. Lagèe takheun Teungku Pulan raya keupiah. Nyan jeuet makna jih memang keupiah raya. Watèe geuseuôt ngop. Jeuet makna meukeusud geutanyoe raya keupiah, raya ulèe. Jeuet makna. Meunan cit jamaah tabalek raya thom keuluweue. Nyan dua peue makna. Jeuet makna jih memang thom keuluweue raya itôb meutoh-toh. Jeuet makna jih raya dabeuh. Teuma lôn tanyong bak droe, inoe raya dabeuh atawa hana raya dabeuh, meuhi raya dabeuh, na galak? Meutangieng hai, peue galak? Hai. Oh, pakaian Nabi, pajan nyang ka ikalon Nabi mai jih? Oh, pakaian sahabat, sahabat teuh nyang ka meurumpok ngon jih, ngon ayah hana meurumpok. Oh, geupeugah lam kitab, surah kiban nyang na geupeugah lam kitab, nyang geupeugah lam kitab meusti trok tham luweue tham até. Hana payah pakai sirwalun yathummu kalban, na meunan. Hana geupeugah. Ya. Jadi, pakon cit teuma Abon pakai bunoe bajèe nyan? Ya, ban. Nyan hana peue bajèe mantong. Hi. Kon that hi. Hana that. Malam nyoe pakon ka laén lom. Meunyoe ta-eu miyueb, meuteungku, meja krông. Pakon ta-eu bak teungoh, meu-DPR. Pakon tangieng watèe, meu-ulama. Meuhi. Óh ta-eu miyueb, meuhi teungku, meja krông. Óh ta-eu bak teungoh, meuhi DPR, tapi kon DPR. Watèe tangieng watèe meuhi ulama, tapi bukon ulama. Melambangkan bahwa ureueng dayah bak gobnyan siap untuk teungku, siap jadi ulama, siap jadi DPR, sanggob masalah DPR, sanggob donya ék sapeue. Itu maknanya. Tapi apapun ceritanya, nyang lambang ulama payah watèe. Han jeuet palek ceureuban bak keuieng. Palek ceureuban bak keuieng meuhi ureueng sakét pruet. Ha, maka bak malam nyoe nyang lagèe nyan, beubaju jas. Lagak. Adak lagak pih kon abon gob, abon droeneuh. Oh, neukheun lagak that nyoe. Abon droeneuh kon mana abon gob, oh nyoe. Boleh. Pane man nyoe, padum abon cok bajèe jas, pakon cok bajèe jas malam nyoe, min fadli Rabbi. Jawaban jih, min fadli Rabb. Ya, kiban min fadli Rabbi, kurnia Allah. Kurnia Allah. Pane lafai min fadli Rabbi nyan, Nabi Allah Sulaiman jaweueb. Watèe jok jawazat, jaizat, jok hadiah-hadiah oleh Balqis kepada Nabi Allah Sulaiman. Ulôn hana payah gata jok lé, karena lé that geujok min fadli Rabbi, kurnia Allah, kurnia Tuhan lôn keu lôn, kheun Nabi Sulaiman. Makanya, muta'allimin yang berbahagia, Hana ceurita ureuëng dayah, muta'allim, ureuëng mita iéleumé, ureuëng peutoe droe deungon Allah, ureuëng peugadôh jahé, hana ceurita polot, keucuali bangai makna polot, hana muphom makna polot. Makna polot, jahé, hana jiteupeue-teupeue. Nyan kheun polot that. Kon makna polot bak pakaian. Kon makna polot bak peunampilan. Polot adalah pada hakikat insan. Kalau manusia itu tidak boleh mempergunakan sifat kemanusiaannya, itu namanya polot ortodok atau ortodok penyebut. Bangai. Ya, jadi meunyoe ureuëng mita iéleumé, hana istilah polot. Pakon polot, pakon hana istilah polot, memang atra nyang geugalak oleh Allah, geugalak oleh Nabi, geuyue lé Allah, geuyue lé Nabi. Nyan ban. Geukheun oleh Imam Syafi'i nyang kheun. Karena kheun Imam Syafi'i, "Laisal jamal bi aswabin tuzainuha." Ya, galak lôn tu. "Innal jamal jamalu ilmi wal adab." Jadi buktinya tu. Wal adab. Jadi beuna wal adab. Nah, hana payah. Laisal jamal bi aswabin tuzainuha. Innal jamal jamalu ilmi wal adab. Nah, kemudian itu dia. Itu. Ha, lagi. Jameun ka geupeureunoe bak sikula, do, re, mi, fa, so, la, ti, do, re. Ayo. Do, si, la, so, fa, mi, re, do. Ya. Ya. Han geukheun lagak ngon pakaian menghiasinya, tapi lagak adab sopan iéleumé beuna. Nyan makna jih. Nyan nyang keu lagak. Han geukheun lagak ngon pakaian pakai jasnya, teutapi lagak adab sopan ilmu adab. Nyan, na iéleumé, na adab, na sopan, nyan keu lagak. Teupeue aneuk, pat jibeuet, ka meunan aneuk gob, ban teupeugöt ma, ilôn tu'oh peugah pih. Nyan geukheun. Meunan geukheun. Hana jak peuriksa peue jih pakai, hana. Soe nyan mat tungkat khutbah, soe uroe nyoe lagèe teungku barô. Nyan Teungku Din, nyan Teungku Din. Oh, Teungku Din, teupeue aneuk, aneuk Teungku Lah. Aneuk Teungku Dullah. Dullah dah, Dullah gampông tanyoe. Aneuk si Dullah nyan. Tu jaweueb, ya Allah, enggak lah, ya. Hana geupareksa antu peue nan teuma peue bajèe pakai, peue ija pakai, hana peuriksa. Dan hana tanyong peue tai peugah, hana tanyong, geutanyong soe nyan. Pun tapeugah, tapeugah laju ateueh mimbar. Hana soe tanyong, meusidroe hana soe tanyong. Ka salah, salah, ka beutôi, beutôi. Ya, bah, hana soe tanyong. Nyang penting ateueh mimbar khutbah. Ateueh mimbar khutbah salah, kaum muslimin dan muslimat berbahagia. Lam mimbar khutbah, tungkat jaroe, kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ya. Nyan keubah. Peugah masalah peue laén, hana nyan, masalah mantong seupôt. Ha, itu namanya yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Peurayeuk Allah Taala. Nyan keu Allah keuneuk peurayeuk, nyan asoe keuneuk peupéng. Ya, maka hana cerita. Hana cerita ulama bangai. Antum. Gobnyan meunyoe iéleumé carông that. Tapi meunyoe peulaén donya nyan bangai, hana. Hantom na. Tiap-tiap ulama akhirat pasti bisa dunia. Han lazem meuteumé ulama dunia jeuet akhirat. Pakon? Karena dunia itu mencari peucrok akhirat. Tanyoe tapeucrok dunia, akhirat iplueng, dunia han teumé. Meunyoe tapeucrok akhirat, dunia nyan ipeucrok ureueng likot mata. Nyan ban. Maka para ulama-ulama jameun ahli berdebat, ahli bermacam-macam ahli, bermacam-macam keahlian. Ya, mengarang, mengarang. Geutanyoe jinoe kadang-kadang na lom peugöt. Ya, peugöt sistem mengarang, lakée ureueng bak dayah. Ya, bukon mangat jeuet mengarang. Karena ulama-ulama jinoe le hana mengarang. Jiteupeugöt ilmu untuk mengarang. Hana muphom lom manajemen mengarang lam kitab, bah han tabeuet kitab. Watée tabaca Ihya, hana muphom manajemen cara susun kitab. Cukup jeuet. Sikula peue geujak lé Imam Ghazali? Na SD jameun. Na SMP, na SD, na SD teuh. Hana. Tapi soe peugah hana manajemen. Maka hai teudeungoe. Nyoe uroe nyoe akan yue santri peuduek-peuduek droe untuk meubi pelajaran manajemen dayah. Nyang bi pelajaran manajemen dayah, meudayah hana iduri. Meudayah hana idooh, aneuk hana lam dayah. Ijak bri pelajaran keu ureueng dayah lé jih. Nyan kon sama lagée ureueng meukat ubat urat, jih urat bak saboh tuboh. Meukat ubat urat, urat bak saboh tuboh. Nyoe geutah geusat. Nyoe geutah pusat. Nyan keunong geutah geusat, urat ru bak saboh badan. Nyoe ka ubat bukan, urat seni. Nyoe keunong geutah geusat, geung na kurab, kurab lam klek pha, kurab lam geutiek, kurab bawöng saén, teupluek ru bandum. Ijih ban saboh takue kurab. Ka takue neuprak aju apa pun peugah. Nya, nyang ban. Makanya, jameun. Jameun. Abon pernah ikut. Nyoe ka keunong undangan bahwa untuk diajarkan sistem manajemen dayah. Peue nan sistem teutôp keunan? Teutôp keunan geutanyoe bahwa dayah nyoe meunyoe trok ureueng tapeutamong lam buku sambuk, nyan manajemen. Tatuléh nan buku sambuk. Beuna buku masuk keuangan, beuna buku wang keluar, wang masuk. Kemudian beuna struktur pengajar. Lakée idin awak ju. Nyan jak peugah bak kamoe. Gohlom na yah kah kamoe ka jeuet. Ingat, watée peugah manajemen pendidikan, manajemen keudayahan, nyang peurunoe nyan kadang ulama salafi, ulama dayah jameun. Ulama jameun kadang ulama dayah, hai aneuk meutuwah, cara bak dayah, oh, nyan mangat tadeungoe. Pakon? Karena mereka itu memang sudah terdahulu kelebihan-kelebihan. Ya, makanya kaum muslimin muta'allimin yang berbahagia, hanjeuet merasa bak geutanyoe dayah, geutanyoe nyoe adalah tidak hana yum. Hana iboh yum nyan kon urusan geutanyoe. Meunyoe hana iboh yum ureueng nyang ka meuyum, nyan ureueng nyang boh yum nyan geuneuk peutrön yum lé Allah. Meuseu cuntoh jih peumeurintah wajéb boh yum keu ureueng dayah, ureueng mita iéleumé. Hana teuk iboh yum, nyan struktur pemerintahan nyan kalang kabut dan reuloh akan hancur. Neukalon tabi reuloh, nyan pakri lé keudroe. Peugah lé po nyoe korupsi. Po jih korupsi. Baik, jih peugah lé ureueng laén, jih korupsi lom. Cit lom jih. Dawa surah suntuk. Hana beutôi, hana jeuet. Hana peue teucrok ata nyan meunyoe hana iman lam dada. Al-alim, al-alim, al-allamah Habib Muhammad Al-Alawi rahmatullah alaih. Beliau di samping memang ulama besar Al-Hijaz, seluruh ulama-ulama daerah Hijaz nyan marja keunan. Bubena ahli failasuf, ahli falsafat di donya keunan lakée pendapat. Bubena awak carông-carông sikula lam donya keunan lakée pendapat. Hatta ilmu-ilmu kesehatan keunan lakée pendapat. Hana pernah nyang geujak bak sikula keperawatan. Akper, akper. Hana pernah. Nya, nyan ban. Nyan beliau Sayyid Muhammad Alawi. Itu karena ilmunya. Karangan-karangan beliau yang cukup lunak, cukup mangat. Ibarat yang cukup mangat watée tabaca, susunan yang cukup paih. Susunan cukup paih, ibarat cukup paih, diet ringkas, padat dan berisi. Bahagian beliau itu daripada rawil hadis. Dan alhamdulillah, summa alhamdulillah, wa bi ni'matillah, nikmat Allah, wa bi du'ail masyaikhi wa abi wa sairi ulama'il muslimin, Abu Nurul Fata geutamong dalam rawi beliau. Alhamdulillah. Ya, beliau itu adalah riwayat perawi hadis. Rot ureuëng beramal rot mazhab Malik. Paling hebat nyan adalah cucu daripada Rasulullah, keturunan Rasulullah. Ya, nyang padub-padub thon nyang ka lheueh ka woe bak Allah, tepat bak 17 Ramadan. 17 Ramadan. Geuwasiet lé beliau, "Lôn bék jidong imum seumayang lôn lé ureuëng-ureuëng nyang lôn benci di Makkah nyoe. Bila lôn wafeuet, bék idong imum lôn." Akhirnya, hana idong imum lé mubtadi'-mubtadi' di nanggroe Makkah keu gobnyan. Pakon hana idong imum, su hana teubiet. Teumasok Sudais, imum Masjidil Haram. Hana teubiet su. Malam wafeuet Sayyid Muhammad Alawi, jih seumayang Isya, hana teubiet su bak dong imum. Jeunazah Sayyid Muhammad Alawi ka geuba keunan, seumayang Isya lam Ramadan, bai kheun bismillah, watée kheun Fatihah, sideh that hana kheun bismillah. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Buet su jih, tapi hana gah su. Ban jikheun, Allahu Akbar. Nya, han glah su. Mandum hana glah su. Ya, sehingga nyan Subaili, beudôh imum. Syekh Subaili jak dong imum. Ya, geuwasiet, bila lôn meuninggai, peutamong bak makbarah Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Makbarah kubu Saidina Khadijah di Ma'la, di ateueh Ma'la. Gét sinan. Ka teupeugét, peutamong keunan siat. Tapi pintoe teukunci. Han jeuet tamong ureuëng kareuna jitham lé Wahabi, han jeuet tamong. Ureuëng nyang cok beureukat han jeuet keunan. Digembok, digembok deungon gembok kunci nyang paleng rayeuk, jeurjak. Tanyong lé murit, "Pakriban kamoe ba Teungku keunan pintoe nyan teubuka?" Geubuka lé Allah. Geujaweueb, "Lôn, nyoe lôn meuninggai, peutamong keunan ilée, yue gohlom meuteumiyueb." Beudôh murit-murit beliau, mé bandum, bina ureuëng Makkah jak mé jeunazah nyang mulia nyan. Begitu trok dikeue makbarah Khadijah Aisyah, dikeue makbarah Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, ureuëng teubingong-bingong kareuna hana ngunci. Tapi deungon idin Allah, krup teupopo teuhah geukunci. Krek-krok hanjeuet mulie rheuek tanoh. Pintoe wab teuhah keudroe lagée geutulak lé Jibril, lagée geutulak lé malaikat. Reuloh pintoe. Peutamong jeunazah Said Alawi keunan. Na siat peuteubiet ba bak pemakaman terakhir. Itu keberkatan aulia. Apakah itu peue takheun hana maju duek nan? Buet-buet kunci rupa pun hana maju. Ya, kelebihan, kelebihan, kelebihan.